Швыжьымта бзита, хвду ззабу анбжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Анаркотикква ртира файда гӏалызхуа амгӏвахъгагӏвчва йцӏыхъвахауа асквшква руацӏала ужвыгьи амалькӏ гӏархъвыцтӏ. Наркотик злу апкъыгӏваква зту апакетква йазалху ашӏыпӏаква рпны курьер хӏва йызпхьауа агӏвычӏвгӏвысква йкъадырчӏвахитӏ. Ахчагьи интернетла ймырдытӏ. Ахабзахӏвчва ауи йапшу амгӏвахъгараква гӏадрыбергьыльитӏ. Хӏреспубликала шӏыпӏа щарда рпны анаркотик пакетква ркъачӏвартаква гӏараухьатӏ. Йхабзамкӏва наркотик гӏазырсабапуа йгьи йпшцӏызщтуа амгӏвахъгагӏвчва рабакӏрала Къарча-Черкес Республика акомиссия йалу йдырхъйауа ауысква гьмачӏым. Агӏачӏвагӏвчва йапшым апхьартаква рпны сквшыкӏ ауацӏала йызнымкӏва апхьагӏвчва йрынйитӏ. Сотрудниками Управления по контролю за оборотом наркотиков в сентябре месяце в рамках операции «Мак» был задержан уроженец Республики Таджикистан 96-го года рождения, который в составе межрегиональной преступной группы осуществлял сбыт наркотического средства героин на территории нашей республики. Проведёнными оперативно-профилактическими мероприятиями совместно с сотрудниками межмуниципального отдела полиции «Хабезский» были установлены места закладок в количестве 13 штук на территории аула Псыж. По данным фактам возбуждены уголовные дела в соответствии с частью 3 статьи 228 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ведётся следствие, гражданин находится под стражей. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара анаркотикква зарарта йазгӏаргуа йауацӏыхта йахьадыргӏвазитӏ. Псыжв кыт апынгьи ауат йрапшу анйараква йызнымкӏва йакӏвдыршахьатӏ, йхӏвитӏ Дарыкъва кыт администрация ахъада Тобыль Мурат. Уахьчӏва йшыжвдыруа апшта, ари йгӏараухуа йщтӏаз анаркотикква закладкаква абжьараква рпны чвгьата уагӏа мачӏкӏ йырчпитӏ, ргвы ахвпитӏ, йазцӏгӏитӏ. Акӏвта йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, уахьчӏвала, ну, акыт чвгьата адныта йщтӏапӏ, транзитнапӏ хӏкыт, Дарыкъва кыт. Агород йасхапӏта щта абжьараква йгӏайитӏ, анаква рчпитӏ. Ну, уахьчӏвала аса йгӏахвта щардагӏв зымгӏвадзугьи щта ауи хӏычкӏвынчва, апсуаква зымгӏвадзугьи уахьчӏвала зымгӏва спор шварцитӏ, ауат, ну, йаъазтынгьи йхӏыздырам. Заджвы гӏвыджькӏ йаъазапӏ ауатква дназчпауа акыт апны. Ну, са йшыздыруа апшта, акытгьи ауагӏахъа, абзазагӏвчва йызтахъым йсыртынчныс, зымгӏвадзугьи уахьчӏва йыжвбитӏ хӏычкӏвынчва, зымгӏвадзугьи спор швартитӏ, бокс хӏымапӏ, помощь Аллахӏта, дзюдо, самбо, тхэквондо, борьба хӏымапӏ, футбол хӏымапӏ, абан анаква хӏчпитӏ, площадкаква хӏчпитӏ, Джанибей абжьара апны площадка хӏалгитӏ, акыт цӏыхъвала ашкол йгӏвбахауа апхьарта апны ауагьи топасра поле хӏчпатӏ, ауат зымгӏва ачкӏвынчва йырзахӏчпитӏ. Ауат ауи акӏвпӏта щта, ауи зыстахъу уахьчӏвала хӏычкӏвынчва, асабиква хӏзынгылуа щта спорт швартуата, азаман йрыму щта дымрыдзуата щта рхъа йадынхалуата згӏвадара дрыбагъьуата зымгӏвадзугьи йстахъыпӏ. Йанакӏвызлакӏгьи апхьартаква динхъчва, хабзаква ныкъвызгаква ахӏбачва ацӏайква йрасчвитӏ, йгӏаргвныргӏвитӏ, уахьчӏвала ауат ужвыгьи йапхьитӏ, йдырдыритӏ, абзазара аду шазрыхӏазыритӏ, рхъа шазсакъуаш, рхъа шырхчуш. Ауи акӏвпӏта, ауи апандемия ангӏалагаз асхъан ацхърагӏаква ангӏайуаз акыт апны зымгӏвадзугьи хӏрыхӏвун абзазагӏвчва рхъа шырхчуш, рхъа шазсакъуаш, зымгӏвадзугьи Аллахӏ хӏгӏайхчатӏ, асабиква, особенно уахьчӏвала хӏгвы зхъвпауа асабиква ракӏвпӏта щта, ауатгьи ари абджьараква рыдыркӏылуата щта агвымхараква йазымхъвыцуата, йампшуата, ауатгьи гвыбзыгъата зымгӏвадзугьи шхӏазынгылуаш. Абар Джанымбейргӏа аурам йту ауагӏа Хабез РОВД рщтитӏ ахӏвара, камера шдыргылуаш, ауысла шпаъу? Ауысгьи хӏазхъвыцитӏ, акамераква хӏыргылта щта зджьара заджв дгӏайуазтын, ну, акыт зымгӏва йбзазакваз зымгӏвадзугьи абадыритӏ. Акыт дауамта заджв дгӏайуазтын, ауи сасра дгӏамйыстын йгвы закӏ тата дгӏайзапӏ. Акӏвпӏта щта акамераквагьи хӏазхъвыцитӏ, йшбзихуш, йшайхуш апшта йхӏыргылта щта ауи зджьара закӏ гӏаншузтын, ну, Аллахӏ йнумыршан, ауи зыстахъу. Ауат гылата закӏы зджьара закӏ рчпузтын щта ауи уапшыта дгӏауахвта щта ауи йызчпазгьи йгӏайгвныргӏвра атахъыпӏ, ауи йчпауа шгвымхару, йшамуаш ауи йчпауа. Акӏвпӏта ауигьи хӏазхъвыцитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ауагьи решение гӏагуаштӏ. Ли Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Апандемия гӏаджвыквлынгьи хӏайъазагӏвчва фырра ду гӏадырбауата ауагӏа йырцхърагӏитӏ. Ауи ауыс йшалазлумцара даргьи ащардагӏв чмазагӏвхатӏ. Йшгӏадыруа апшта, аковид адунейла гӏванта йгӏаквшитӏ. Ауи аъаща йтагылата Абаза район йаланакӏуа Албыргӏани Инджьыгь-Чкӏвыни райъазагӏвчва уахьчӏвала шынхауа хӏсюжет апны швапшы. Албыргӏан кыт уагӏата 2000 аъара тапӏ. Ауаса араъа йтагылу амбулатория анхагӏвчва Инджьыгь-Чкӏвын абзазагӏвчвагьи йрайъазитӏ. Ауат дрыуа заджвыпӏ уахъгьи тшынгьи лымамкӏва ауагӏа йырцхърагӏауа Накӏвахв Диана. Згӏва гӏаджвыквылын уалагангьи хвабыж анхара баргвхатӏ, ауагӏагьи чвгьата йгӏапсатӏ. Йапхъахауата йангӏаджвыквыл, тӏакӏв рахӏа апсарагьи рахӏа йхӏщардан, рахӏа йгьгӏахӏгвнымгӏвазтӏ, анхащагьи ауи апш йгьрытаразымызтӏ. Ужвы рахӏа йгӏахӏцхърагӏитӏ, Аминздравгьи гӏахӏцхърагӏитӏ, хӏруководство, ауагӏа йыртахъу хӏзычпитӏ. Йыртахъызтын, симптомкӏ аъара зму уагӏа дызшӏыртитӏ, аврач дызшӏыртитӏ, йыртахъу назначениеква рчпитӏ, йхӏыму ахъвшвквагьи рыхӏтитӏ, йхӏымамгьи дара йгӏарахвитӏ. Йцауамца, рунагӏваква йцауамца гвы рыларцӏитӏ, гвы рызлацӏра атахъу. Ауи апш сложность гьхӏымам ауыла, ауагӏа ауыла йтынчпӏ. КТ зчпара атахъугьи гӏагитӏ, тест зчпара атахъугьи йалахӏцӏуамца очередьла йхӏчпитӏ. Ужвы рахӏа хӏтынчпӏ, ащтӏацӏараквагьи ауи апш йгьбаргвым, щтӏацӏара атахъу зны агӏвычӏвгӏвыс рунагӏва хӏалагитӏта рбзихара. Закӏыта йамуазтын, закӏыта йхӏалъахауа йалагузтын йщтӏахӏцӏитӏ. Ащтӏацӏараквагьи гьбаргвым, ма гьгӏахӏархӏвум, йгӏахӏцхърагӏитӏ ауылагьи. Згӏва гӏаджвыквылынгьи ауи закӏы хӏхӏвитӏ, ауагӏа рхъа рхчаныс, ауагӏа жвпӏар йрыламылныс, маскӏаква рхъазтӏ, рнапӏква антисептикла обрабатывать йырчпарагӏатӏ, закӏыта симптомкӏ аъара гӏаджвыквылхьазтын, температура, рамхӏвара гӏаджвыквылызтын, зынла аврач йархӏвта дцата назначение рчпара атахъыпӏ. А время упускать йырчпауа время чвгьата уагӏанарагӏапситӏ уадыргӏвана. Ужвы хӏаталагахын, ужвыгьи ауагӏагьи хӏщардапӏ, тестгьи, КТ-гьи, рунагӏваква щтӏата щардагӏвы лечиться тшырчпитӏ. Ну, ауагӏагьи рыгванахӏгьи утахъым, даргьи соблюдать гьырчпитӏ карантингьи, рунагӏваква гьгӏаджвылцӏуам. Йалымгазкӏва ртестква зымгӏва гӏамихуата, йымбзихахуата йгьгӏаджвылцӏуам. Йазхъахӏцӏитӏ уахьчӏвала гъарта хӏызму ари азгӏва гвымха йхӏылцӏхта ауагӏа гвылагьи псылагьи штшырпщахуаш. Лей Зауыр, Ламхъва Альбина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара 13 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏи бжакӏи йнадзуштӏ, апша тынчзлуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 9 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла йбгъашвуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла 6 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Адыгьахӏабла район йаланакӏуа Хъвыжвду кыт апны гӏайыраква ауагӏв йшамкӏуаш ахъазла архъаква рпны гӏвыцдакырта дукӏ рчпауа йалагатӏ. Азакӏы хымчыбжьыкӏ руацӏала йалдыргарныс ргвыгъапӏ. Хысквша цӏитӏта Хъвыжвду кыт адгьылрхарджьагӏвчва апхынла ртшыгӏвра ауагӏв ъазара рхитӏ. Амлыкврхӏагӏвчва алацӏара йаквдрызуа апхьадзачӏвы рыцӏа йщардапӏ, йгӏаквыргауа, йгӏатныцӏхуа йгӏаквухырквын. Сынчӏва йара закӏгьи гьгӏакврымгадзатӏ ухӏвауа ауаштӏ. Ауи йгӏалцӏла араъа архъвырхӏара «Рея» адзы атаркӏваш амаша дуква руыхвитӏ, ауаъа йашӏарышвызлуштӏ архъала йцауа адзцагаквагьи. Ауат адзцагаквала дара рырхъаква ракӏвымкӏва, акытлагӏвчвагьи ащардагӏв рыдгьылква дрыбагӏдзуштӏ, йапшым ахъвшвква, адгьылрбзигаква адыргалуаштӏ. Зымгӏва йгӏацӏанакӏуашашта йнадзауа гектар 385 ауи ачӏвы гӏацӏанакӏуата адзква йаквырчвауата ауагӏв йамкӏра ахъаз ауи апш уысла арапны анхараква акӏвшитӏ. Сынчӏва ужвы араъа закӏ-гӏвба мчыбжьыла йауырщтуаш гектар 185 агектар, ауи сынчӏва йауырщтуаш, йаквырчвауата уже адзква йыхъа йасманхуш. Араъа ауи йсхӏваз агектар рпны йаларцӏуш асенажости асилоси ари арахвква рпны йаргванызлуш хъара йгьгӏатыргалушым. Сквшыкӏ апны гӏван-хын йрызныкъвуш, атшыгӏвра азлуш, ауи адзы йалата арахв йгӏарыцӏцӏуа, днала йухӏвушызтын жидкое удобрение хӏва йапхьитӏ. Ауи йалата йаквырчвалуштӏ, ауи бзита атшыгӏвра тшащтӏналахлуштӏ, адгьыл арбайалуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи акыт апайква змакву, адгьылква змакву, ауатгьи уахьчӏвала йырзаквырчвитӏ. Арахьари хӏапхъа йгӏайуа агӏапын йаталагахта йсхӏваз апшта зымгӏва йнадырдзахуаштӏ. Ауи акыт ахъазгьи бзипӏ, ауагӏа рыхъазгьи бзипӏ, йара арахв рхӏагӏвчва рыхъазгьи бзипӏ, асилос байазлуштӏ, асенаж байазлуштӏ, адгьыл зынгьи ауагӏв йгьакӏуашым. Уахьчӏвала рапны йынхуш швынчӏва йауырщтра йзатахъхаз рахӏагьи хӏапхъа ауагӏвра йамкӏрахъаз. Ауагӏв йакӏыпхьадзагьи асилос, асенаж, арахв йанумырчара ахш гьгӏамцӏхуам, йдырума, ауаса ауи ахъаз ари йумчпакӏва йгьауашым. Ауаса йщаквдыргылын ари агӏвысквшагьи ауи ацӏыхъва йтагылапӏ апроект ачпара, ауат зымгӏва щардакӏитӏ, ауи положительная экспертизагьи ыквуата зымгӏва йахъыстӏ, зымгӏва бзипӏ. Уахьчӏвала Йынджьыгь апны адзы йызларчпуш анасосква йтагылапӏ, ауатла рапны адзы гӏаталлушта, арыла архъаква йаквызчвауа цмашинакӏ аъазлуштӏ. Ауи удобрение ззухӏваз датшагьи адзы акӏвымкӏвагьи хъвшвгьи йара ауыла йаквырчвуштӏ, йшгӏазгвынгӏвызла. Йара ауи апны йаларцӏалушта, ауи арахв йгӏарыцӏцӏуа ауи жидкое удобрение хӏва хӏзыпхьауагьи адзгьи йалата концентрация аъапӏ апны, ауаса йалата йаквырчвалуштӏ. Ауи йаргьи йахъвылтӏ, йаргьи йарбайуштӏ. Авитаминква йатахъу зымгӏва, ахӏвраква йыртахъу, агӏайраква йыртахъу зымгӏва алапӏ ауи. Ахъвшв, ауи азот йгӏаугу аудобренияква днакварыцхын рахӏа йбайапӏ ауи апсабара йачӏвыпӏта. Араъа хӏызлу ауыс ду акӏвымкӏва, ауи апхъала ймачӏымкӏва анхараква йакӏвхӏыршатӏ анасосква ъагылу ашӏыпӏа апны, йхӏвитӏ ауыхвагӏв Кумуков Алимурза. Мы ведём строительство. Данном вот водоём для оросительных систем для реи. Вот этот водоём ёмкостью будет на 40 тысяч кубов рассчитано. Здесь строительство ведём, мы его завершим приблизительно в начале декабря. Кроме того, как здесь водоём делается, к нему уже подвели линию водовода. Внизу на насосной станции номер 1 сделана большая работа по водозаборным сооружениям, берегоукрепительным работам. Вот. Строительство ведётся также насосной станции второго подъёма. Всё это будет завершено в этом году. Мы полностью скомплектовались техникой, людскими силами. Непосредственно, без остановки, подаются строительные материалы, вот, необходимые для строительства. По всем видам работам закомплектованы, работаем полностью, полную силу. Задействовано около 25 человек в строительстве. Механизмы. Вы сами видите, сколько техники работает. Кроме того, и внизу, и поставщики есть. Вот такая техника, всё задействована. Абар шыжвбауа апшта Хъвыжвду кыт рыщтаква рпны анхараква йапхъахауа ахъвы акӏвдыршитӏ. Ацӏгӏва дрыбагъьитӏ, бетон тарчвуштӏ, хымчыбжьыкӏ руацӏала анхараква алдыргуштӏ, уадыргӏвана йхпахауа ахъвы джвыквырцӏуштӏ. Ли Заур, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес ауахъаквали ахабарргагаквали аминистерства йдрыхӏазыруа апхьага ауахъаква рлогква йапхъахауа аэкземплярква хӏреспублика йгӏадзатӏ. Зымгӏва шалу алогква зну акнигаква 1000 йнадзуштӏ. Ауаъа хӏреспублика йту ахвгӏахъакӏгьи рлогква нызлуштӏ, ахъыкъьигьи зымгӏва рпны йапшызлуштӏ. Алогква хӏыбызшвала йанызлуштӏ йгьи урышв бызшвала йатакӏызлуштӏ. Абазаква хӏахьыла ауи ауыс йадынхалитӏ «Алашара» жвлара адкӏылара. Йахьчӏвала Министерство по делам национальностей уыс бзикӏ, уыс дукӏ гӏаджвыквырцӏатӏ, ауагӏахъаква хӏреспублика йту зымгӏва ртурыхква йадыргалта книгакӏ гӏацӏырщтырныс йырмурадпӏ. Абазаква рахькӏьалагьи хӏа йгӏахӏыхӏван хӏа ауи ауыс хӏалалтӏ, экспертный совет гӏандыршан хӏаларцӏатӏ ауаъа. Йшгӏабауа апш рыцӏа йчӏащыгӏвата йхӏыму атурыхква 10 аъара йадгӏагалан, йтахӏкӏын йырзахӏщтитӏ. Абат атурыхква абауи акнига йалалуаштӏ. Йара ауаса рахь ауагӏахъаквагьи 10-10 турых гӏалырхын йырзыгӏарщтитӏ. Йахьчӏва ауыс цӏолата хӏадынхалитӏ. Ауи апхъала щарда цӏитӏта ауи апш книгагьи гӏацӏымцӏцӏтӏ хӏреспублика апны. Магӏны ду амапӏ ауи ахъаз хӏварыквын. Мурат, абар ари абазаква рахьыла хӏа хӏызхъарцӏатӏ ухӏватӏ. Абаза турыхква ракӏвма йадыжвгалуш, момкӏва анахьанта йырчпауагьи тӏакӏв швалапшауашма? Абаза турыхква, абазаква рахькӏьала абаза турыхква хӏа хӏакӏвпӏ дына йалапшуа, йадызгалуа. Архьарата ауагӏахъаква ауат ртурыхквагьи адыргалитӏта, дара дырйалапшхитӏ, йтаркӏитӏта йгӏарщтитӏ. Ауи акнига апны 10-10 турых йалазлуштӏ ауагӏахъаква зымгӏва ртурыхква. Аурышвквагьи аланакӏвата, акъарчаквагьи, анагӏвайква, акъабардейква, абазаквагьи. Ахвгӏвуагӏахъакӏ ртурыхква ауаъа йалазлуштӏ. Ауи зысхӏвауа сквшквакӏгьи цӏыхтӏ, турыхквакӏ гӏацӏцӏын, уагӏахъаквакӏ йырчӏвыта, хӏа йхӏчӏвымкӏва. Ауаъа хӏъахӏчва дара йырчӏвыта акӏвпӏ йшану: «Князь Дударука вместе с князем Джантемиром пошёл к князю, к хану Биберду», абауатква ранып. Ауатква швгьзалампшуашма, тӏакӏв гьшвзымырхъвахуашма ауат? Ауатква хӏгьзалапшуашым, йауухӏвушызтын, атурыхква йапхъахауата дара рыбызшвала акӏвпӏ йангӏарщтиуа, уацӏыхъван йантаркӏхуа апроцесс, ауи апроцесс хӏгьаламта йгьхӏыздырам. Ауаса йшгӏазгвынгӏвызла ауи форматкӏ амазлуштӏ ауи дына книга, ауи атурыхква йалапшуаштӏ ауи мгӏвахъгараква йгьиква кӏара, дына амакӏыраква кӏаралата ауи апш турых йгьгӏаквырцӏушым ауи акнига апны. Дара Министерство по делам национальностей йалапшуашызшва акӏвпӏ йшызбаз, йшархӏваз. Ауи акӏвпӏта амакӏыраква гӏалцӏрагьи атахъым ауи. Йатасхӏвахпӏта, ауи уыс дупӏ, уыс бзипӏ. Ари асквш зымгӏва бзита йакӏвыргашарыквын, зымгӏва бзита йцарыквын, йгӏайуа асквшгьи йара ауи апш проектквакӏ ргвыгъапӏ йырчпарныс Министерство по делам национальностей, хӏаргьи ауат ауысква йанакӏвызлакӏгьи йацхӏкӏырныс йхӏгвыгъапӏ, хӏырцхърагӏарныс йхӏмурадпӏ. Ауи уыс бзипӏ, уыс пшдзапӏ абазаква рыхъаз, уыс магӏны ду амапӏ ауи. Ауи акӏвпӏта йанакӏвызлакӏгьи хӏхӏазырпӏ хӏырцхърагӏарныс. Ауи атурыхква руыс хӏалагатӏ ухӏватӏ, ауаса агӏамтала гӏауахвырквын йанбалчвыргара атахъыйа? Ари асквш ацӏыхъва йгӏацӏцӏра атахъыпӏ акнигаква. Уацӏыхъван йангӏацӏцӏра апхьартаква рпны йрыртуаштӏ ауат акнигаква, даргӏвана абиблиотекаква йрыларшуштӏ. Уацӏыхъван ари общественный организацияква, ауи экспертный совет йалакву ауатгьи йгӏарыртуаштӏ. Хӏаргьи гӏахӏыртуаштӏ, хӏаргьи Аллахӏ йхӏвузтын, рыцӏа сабап йгӏамазлуш ауат акнигаква йгӏагуштӏ, йрыхӏтуаштӏ, йрылахӏшуштӏ. Апхьага 5 швнапакӏ йнадзуштӏ. Ауи агӏацӏщтра ззынарху йара ауасагьи бзи абабауата хӏреспублика йту ауагӏахъаква рыцӏагьи йаднакӏылырныс. Лиза Уырыджь, Гуатан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Лиза Уыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.